Sekretáriu Estadu Kooperativa halo enkontru ho parseiru dezenvolvimentu sira oinsá atu harmoniza programa parseiru iha área kooperativa hodi hasa'e ekonomia rai-laran. Enkontru ne'e hala'o iha Suai Room, Timor Plaza, Kinta ne'e. Sekretáriu Estadu Kooperativa Arsénio Pereira da Silva ba jornalista sira dehan enkontru ho parseiru sira ba programa SEKOOP, liuliu setór ne'ebé importante. Enkontru ida-ne'e ami konvida parseiru sira, liuliu stakeholder sira ne'ebé ke iha interese ba iha programa Sekretáriu Estadu Kooperativa nian. Liuliu ida-ne'e setór ida ne'ebé ke importante ba iha kresimentu ekonomia ita-nia rai-laran. Liuliu ba ita-nia populasaun iha área rurál no área remota sira ne'ebé ke sira halo atividades ekonómiku. Nia dehan kooperativa hamutuk 219 iha Timor-Leste, no hein katak sira mai halo intervensaun programa iha munisípiu. Tanba produtu ortikultura halo balansu kresimentu ba rendimentu sira-nia atividade. Partisipa iha enkontru ne'e husi parseiru sira mak hanesan CARE International, FAO, ILO, WFP, inklui parseiru seluk. Joanina Belo, STL News.